Kemampuannya pendot sedikit Mang ya. Sebab kita bekerja sore udah kelewat, pagi masih jauh. Cerita mana dan riwayat mana yang malam ini kita garap? Ya kan? Kita selaku centengnya orang kaya di daerah Sukabumi, kita punya kekayaan dunungan kita yang hartanya udah berbau-bau, ya kan? Bapak Haji Abrak mau udah kekayaannya udah nggak ada di sononya. Sebelum kita berangkat ke rumah kita punya dunungan, kita olahraga sedikit demi sedikit, kita jangan membuang tali peranti. Sebab kita mah orang seni. Kita hibur nih Bapak Anta ya. Dia kaulan, kita doain dia berkah selamat. Hajatannya biar dapat duit yang banyak. Sebab namanya berdoa mah enggak ustad, enggak panjat topeng. Siapa tahu doa kita dijabah sama yang maha kuasa. Besok Bapak Anta habis kriaan kuat pergi nyebrang. Masalah saweran nomor 2. Ada yang nyawer kita ambil, enggak yang nyawer pisan kebangetan tega. Coba gue liatin penggerakan lu, namanya centeng orang kaya. Buset, sinden. Gua disawer receh mulu sini mah yang pada hilang. Centeng, iya. Olahraga sebab kita centeng. Bandos itu yang penting kita bekerja semangat. Bapak Anta udah siap kawan-kawan kita nih, ya kan? Posisi seelayu di alam pikir api pikir api kereta. Keting udik penting ya mau olahraga. Kurang enak aku itu mau. Iya bener, suruh berhenti ngecambrang aja. Enggak tahu kayaknya orang kaya. Tahun 37 montong lagi manusianya tainya nggak mempan dikikir, tahu kan? Itu tahun 37, padahal gua belum ngalamin. Iya, mau kemana? Mau kemana? Lah si Aceng jadi begini sekarang. Buset, si Aceng kalau bisa begitu. Iya. Yang penting kita mah bekerja, sebab kita centengnya orang kaya. Di daerah Sukabumi, Pak Haji Abra dia punya saudara dua. Saudaranya yang satu orang susah, orang miskin. Kata dia kalau saudara gua nyampe, montong lagi orang lain saudaranya pribadi sampai di ujung kebunnya jangan dikasih masuk. Kata Pak Haji Abram. Sebab kalau dia cinta ke orang kaya, menghina ke orang miskin. Sebab kita mah seorang centeng, makan gaji apa yang ada itu tugas kita, ya kan? Nah. Ayo, Ceng, udah dapat pisang. Nah, itu. Tukang kendangnya dandan dulu ya, yang penting kita menghibur, hibur tuan rumah. Dia udah kaulan, tinggal kita tinggal menghibur dari sore sampai pagi, yang penting kita hibur. Sebab namanya persilatan nama ibingan mah dicipting sumur batu udah nggak aneh. Persilatan banyak di sini, pedepokan banyak di sini, enggak digunakan seperti kita. Sebab boleh dibilang persilatan kita persilatan selaku taman ikhtiar. Bahasa taman itu tempat ikhtiar pekerjaan kita jelek pun bagus, jangan membuang tali pelantik, kita menghibur. Aceng pisang. Iya. Coba Mang, saya minta lagu satu babak, saya menghibur tuan rumah Bapak Atta. Biasa isepana rokok apa Mang? Iya. Jinggo lama. Sampurna. Jinggo. Jarum coklat. Kurang kuning ya. Kita apa kejar tiga kali apa? Oh, gudang garam. Gudang garam. Iya, gudang garam merah. Merah buat apa? Orang men ya? Oh, tenang. Tuan rumah tahu biasa sepan gue ada kapasnya. Kembing udah bisa gula, baik, pegangin baik. Kuat ya. Coba Bang, lagunya buah kau mau pakai kelentangan. Nah, ya. Nah, Bapak masih melek yang penting kita mau olahraga di sebelah sini. Yang penting kita bekerja. Tukang YouTube di depan udah ngebaris. Nah, besok kita pulang dari sini kita nyetel. Pisang Bang, enak pisang kebon. Pikirin pisang. Nah itu tak injak foto. Semangatin olahraga. Olahraga ada yang gibing, gue yang memutin ntar dari belah sono no. Kaget waduh. Bapak Anta kemana ya? Sama Ibu Anta. Ibing. Udah dapat 20 tenang. Bang namanya 30 lagi mendapat. Hei, mana lagi ya? Tenang, tuan rumah Pak Anta udah lagi mikirin. No, udah pada roboh no. Pengantin tidur kali ini ya. Up. Tenang, pengantin. Weh, makasih. Belum, tuan rumah belum nambahin pisan. Awas. Baru 20 belum ada lagi. Pokoknya tuan rumah dong kawan kita begitu. Meeting dulu. Makasih. Ibu tuan rumah bapak pengantin. Hai. Makasih. Ya kalau ada yang gawe belah kidul lu lompat. Laguin. kayak pengantin abe ibu tuan rumah belum nambahin pisan. Bu, nyawer bu, besok mau kita jauh. Kisah si Bagong seorang anggota ABRI si Bajore langkah dengan baretnya petati gagah perkasa tuh. Oh, indah sekali duduk di pinggir pantai. Kisah si Bajolore seorang anggota ABRI mentok memakai si baju oranye dengan baretnya aduh gagah perkasa Becugin. Kebanggaan se-Indonesia. Oh, udah bangun dan nambahin. Dia ku kagumi, tak lupa ingat jasamu. Oh, indah sekali duduk di pinggir pantai. Seorang anggota ABRI memakai si baju oranye. Nah, baju batik nambahin. Lengkap dengan baretnya. Aduh, gagah perkasa. Terima kasih. Udah keroboh. Sungguh menawan hati. Kebanggaan se-Indonesia. Dia ku kagumi, tak lupa ingat jasamu. Manuk kepodang bolone pojok ini belum kebayang-bayang keimpi-impi turun bisa lali kelingan pucara hati. 80 kurang 1000. Berarti ini 1000 lagi nih. Udang neng mulu ah. Bolone. Berhenti. Sedang ada ora bisa jodoh maning. Berhenti Ming. Ayat 80 kok kurang 1000, kurang sehat. Hiburan mah segitu juga cukup, sebab kita mah bekerja menjadikan seorang centeng. Sebab namanya usaha mah kita pengen dapat di 200-300, emang rezeki kita segini, kita terimain apa adanya, ya kan? Ini hari kita sampai ke rumah dunungan kita Pak Haji Abra di daerah Sukabumi. Sebab kita mencerita, namanya cerita mah banyakan bohong. Sebab kita dari Centeng tahun 37 mual ngalamin. Sebab ini mah ceritanya. Sebab dia sama saudara begitu teganya, apalagi sama kita, ya kan? Ini hari, ayo kita berangkat. Bisa pegang horimi yoni baleba Berhenti apa toh? Orangnya aku lagi sakit mah. Ini orang udah mengurus. Lagi muda sama gue disayang-sayang. Udah tua kan gue sia-siain. Kayak jantung. Malu. Elah, tolongin gua ngapa pala uyang ini dah. Gua suruh beli Cina Nidin lama banget. Malu. Iya, orang mau pagi-pagi apain kayak gue ini? Pupu-pupuin apa kek? Lagi muda mah manggil papa, papa. Sekarang yang gua sakit orang di papa. Ceritanya orang susah ini bang. Udah susah sakit tong. Iya. Makan apa-apa juga udah rasanya hampar. Udah rasaan. Ngapa sih jadi manggilin deh orang lagi masak nih? Iya, gua lagi ngeluh malu, gua sakit, obatin apa kek? Jadi ngeluh baik, gua kira lagi bebuntel deh buat lu makan kon. Iya. Kali ke puskesmas mah biaya, atau gua cariin dedaunan apa kek papa. Iya, giran dia mah sakit pengen diurusin, giran gua mah tinggal mantong. Ya elem dendam. Ontong begitu. Aki-aki orang hidup, Pak. Ya, sekarang aja lo ngaku orang giran hidup. Bininya sakit mah tinggal pergi. Giran dia kayak pengen dirawatin balu. Ya, orang sakit lain belum mah. Apaan gue deketin sakit lu kentut mulu, gue awang deketin. Lah, andainya lu mah kalau deketin gue ada maunya, ini gue kentut. Ini malu, kita lagi bingung. Ini gue kita zaman susah begini gue udah bisa ngapa-ngapain. Kalau gue dulu masih rosa sama gue bisa usaha. Iya, terus? Iya, gue nyari dedaunan, gue bawa ke pasar itu daun. Tapi sekarang lu udah kayak gitu ki orang ngaca diri. Gue yang bekerja, sekarang lu sakit lagi malu-malu. Ya wajar namanya lu bini gue ngurusin gue. Ah lu lagi segera orang mikirin gue pisang ngayak mulu. Lu jangan dendam begitu malu. Orang boleh dendam. Kan Ustaz bilang surga istri ada di suami. Jangan suka ngelawan. Iya, emang kalau kata orang tua mah laki meneng, jangan suka ngelawan. Kan lu tahu. Lah tapi kalau lakinya keterlaluan. Ya udah sekarang gua sakit atau urusin gua. Urusin bagaimana? Buat berobat emang ada duitnya? Minjem sama abang lu yang kaya. Abang gua mau orang tau menau, adanya mau susah kayak mau senang kayak nggak mau tahu. Guanya nggak mau ngeluh. Lah kita kalau bukan sama saudara sama siapa malu. Nah, sekarang mah kita minjemnya sama tetangga kali, yang bapak hajat kali dikasih. Ya Allah, minjem sama tetangga kalau ngasih gua malu. Nah, kali bapak hajat kasihan sama aki-aki tuh yang udah mau modar, Pak. Sama tetangga gua udah minjem belum bisa balikin apa. Lu mah emang gawainya minjem doang. Gua pengen ganti habis gua sakit begini gua kapan menggantinya? Lah moal ge gua ganti sampai mati. Lo gua minjem sama tuan rumah malu. Hei, apa dong? Iya, apa dong? Kenapa sih lagi tetangga? Iya, apa dong? Kata gua nih orang hidup nih lu mah. Kalau lagi dagang aki bekas. Gua lagi susah begini, gua lagi dami sama bini gua lu kiki banget. Kanan ah. Kudu ngaca kata gua ge, kata gua ge kalau udah tua mah jangan segala pengen kawin mulu. Nah, malu kan. Sekarang aja giran sakit, tetep ya bini tua. Ini mah gitu sekarang mah tuh cariin apa ke gua berobat emang lu kapan minjem tetangga, apaan gua minjem tetangga malu tuh. Sekarang mah kita tetangga pada pergi. Iya. Ada di depan tuh. Lu kok minjem sama bapak kimat malu men gua. No, sama bapak no di depan jadi ke bapak kimat. Yang ke bapak kimat punya duit apa? Ah, gua malu buat minjem mulu Pak, minjem ngapa? Bagian saya mah nggak usah gocap 50.000 aja. Saya mah bagian Pak, nggak dikasih 20.000 yang cepean deh aku. Emang lu mata duitan. Lah anehnya berobat di bang 20.000 mana cukup? Ya orang kalau lagi sehat kemarin mah gue bisa cari usaha nyari duit aja lagi kita kalau 10.000 20. Gua ya. Lu kalau lagi sehat emang nyari duitnya getol. Iya. Nih dapat duit kata tetangga, laki lu dapat borongan. Bilang kasih bini kayak cret di bang gocap. Lapan lu banyak perjalanan gua sama teman-teman gua malah yang penting lu gua bagi. Ya iya, ngira di rumah aja gua gocap di mana-mana. Ngira gak punya duit makanya kan temen. Jauhin. Nyanyi malu hibur gua kali, gua dihibur sama lu nyanyi mah gua mana segeran dikit Emang gua kali. bisa nyanyi apa? Ah, Gua bisa nyanyi. Lamaran rintih bae. Suara emas katanya. Namanya Mas artis gitu. Iya, Tong. Iya, apa Tong? Orang lagi dagang lagi, sautin lagi. Punya apa? Nangka. Dulu gue emang jualan nangka ke pasar, Tong. Manis itu. Mateng ya manis. Mateng belah. Nangka. Nangka. Iya, udah mateng mah, udah belah. Aki-aki yang dibelah bukan nangka. Dulu malu. Apa? Nangka mateng. Iya. Ini, iya. Coba dah gua belum data itu. Tuh, gua punya nangka. Dia nanya. Dulu. Kalau udah mateng mah Iya, gua belaki gitu. Iya, denger gua iya dah. Heeh. Malu ah enggak gua ngomong. Iya, enggak bang belaki malu. Nangka. Orang denger ujungnya apa? Kali kita belanja belaki dulu, belaki dulu. Bapak denger enggak? Kalau nangka udah mateng mah Ki, katanya belah. Belah. Belaki. Masih pun nyuruh gua belah aki gitu. Emang tetangga lu pada hidup. Ya salah. Udah tau laki-laki lagi sakit kalau belaki Diledek. kalian. Iya belah atuh Ki. Ujungnya yang bora resep. Jadi parjo malu. Lagi kurang sehat Tong. Minum obat. Apa tuh ya? Minum apa Tong? Minum obat entot pilsida. Obat apa malu? Apa sih itu? Obat apa itu begitu? Obat entot pilsida. Udah lah. Mungkin obat Anu, in cair. Interstop kali. Interstop. Lalu mak, au, entok apa? Tetangga orang pada itu. Orang gua sakit diledek. Yang ledek tadi belah aki. Orang mah sakit diobatin. Iya emang kalau orang ledek. susah mah begitu, dihina, diledek. Iya, dan emang Iya. biasa malu, yang kaya mapan kadang-kadang ngeledek ke malu, iya, ke meraja. Yang kaya mah ngebagi kagak ngehina iya. Ya ampun obat tol semoga. Lagi denger nggak gua katanya tuh? Iya. Nenek-nenek gua cakep. Orang boleh berebut. Boleh berebut, sama anjing, anjing. Malu. Iya, Bapak. Cari duit berobat ini mana kayak tuh? Ya, ntar tenang, gua kesana nyari. Ya gua mau minjem dia sama saudara bukan sama orang lain. Apa dia minjem hajatan gua malu. Tuh. Emangnya saudaranya banyak, kapan-kapan orang kenal kita. Iya. Nyanyi gitu lu malu tuh ibu gua. Ah? Iya, Bang. Alhamdulillah malu Bang Ima punya. Berapa duit, Bang? Berapa duit? Iya. Tuh, berarti dia orangnya dermawan. Iya. Murah hati, suka nulung. Ya, terima kasih. Mana? Emang hati-hati budek. Berarti pinter. Dermawan. Berarti orangnya murah hati. Orang tegangnya tetap. Wah. Bilang masa gua kalah. Ayo gua ketawa aki-aki ada yang gua butuh duit tunjukin aki-aki. Tuh udah maju lagi baik. Berapa duit ke Bang? Berapa duit ke? Itu duit. Yang 100, yang 50.000, yang hijau. Yang merah ada Bang gedean kali cukup, ada lebihnya buat naik ojek. Yang gocap yang biru, yang hijau, biru. Itu ngapa sih dia? Yang merah cepet. Gocap. Coba itu. Ayo dia gue ladenin biar dia nyerah dewek. Oh radengnya? Lade merah sama biru, tai kuning malu. Emang bego tuh. Iya. Perlunya? Ya Bang secepet kali gitu. 200 200 kali. Ya bangsa 200-300. Enggak segitu mah ada kali 500.000. 500.000. Boleh Tong. Ya cukup dah, namanya orang minjem. Iya. Gantinya kapan malu? Ntar tuh kan habis turun dari sini. 500.000, iya. Iya. 500 ini. 500. 1000. Iya bener. 500.000. Yang bego lu apa dia sih Ki? Besok gua ganti 2M. Ya. Besok gua ganti 2M. Sekarang gua kontanin. Iya, minjem saya 500.000. Saya ganti 2M. Tenang, gua udah bisa. Ya. Gua mah gedean gantinya, lu mah bang 500.000. 500.000. Kalau gua mah 2M. Lah, gua mah lu tebang 500.000, gua 2M. Sini. Lah, banyakan duit gua. Lah. Ya, lu minjem cuma 500.000, gua minjem. Gua ganti 2M. Di berapa? 500 ya. Ini 5.000. Jadi 2M. 505.000. Oke, coy. 505.000. Orang-orang. Itu dia boleh lawak 500. Bukan aku gedean, gua 5.000, dia mah 1.000, pakai ditanyain juga malu-maluin deh. Oh. Iya bener, dia kalau anu sampai begini-begini, saya kalau ngambil dodol dia lagi begini. Iya, jangan meleng, mengaceng. Emang duit 500.000 kejar mobil mati. Bang gara-gara digopean ya. Iya malu. Tapi itu luar biasa. Iya. Kecil kita syukurin. Tapi dia mah dermawan, mobilnya banyak walaupun dia mobil parkir-parkir dia orang milikin. Gak bisa. Ya. Ngomong-ngomong ngurusin lah ini. Ya kadang tuh bapak lu bagaimana? Malu kita belum duit kagak buat beli beras dia orang, boro-boro buat berobat. Nyanyi kayak malu kali ke depan. Ya udah tuh kita ke kuburan ya, apa namanya? Lakinya sakit. Ya bang. Lakinya sakit. Iya bang. Iya dong. Udah kayak gitu itu. Iya dong. Aduh, saya menggelutun buat dibuang apa nih? Tadinya saya mau buang, ingat dia lagi segernya. Sayang banget saya. Dia sama saya. Lah nyok. Tetangga pulang apa seorang lu? Orang tetangga sakit lakinya kasihan nih buat berobat buset dibuang. Dibuang ongko, dipinta ongko gua tiba gen. Nyok kita hiburan dah buat berobat kali ada. Nyok kita nyanyi bini tuh apa? Boleh pok. Bang, kali ayo, aja bang. Kita lagu kali bapak aja. Buat beli-beli bodrek atau malu gua ya. Iya namanya nyawer. Jangan tidur dulu pak. Yang spesial buat Pak Hajat Senggol malu. Bang kenapa giliran aye apa gak pulang-pulang? Kalau udah ama yang udah kagak ingat yang tua. Bukan abang gak hebat bapak saya belajar. Kagak ingat yang tua. Waktu abang mau kemari abang disuruh ronde. Gak percaya, kagak percaya, emang dasar abang akal buaya. Pulang ngomel, nggak pulang ngomel, emang dasar mulut tuh aja yang comel. Panggil malu. Ayo bang baca. Bang sekarang cerain aye, aye udah kesudi. Gue bosan hidup begini, sama juga disiksa. Gue bosan hidup begini, sama juga disiksa. Ayo buat ibu aja, buat bapak yang di depan. Bang kenapa giliran aye, abang gak pulang-pulang. Kalau udah sama yang udah, kagak inget yang tua. Bukan ayo buat si bapak yang di depan. Kagak inget yang tua. Waktu abang mau kemari, abang disuruh ronde. Gak percaya, kagak percaya, emang dasar abang akal buaya. Pulang ngomel, enggak pulang ngomel, emang dasar mulut tuh aja yang comel. Bang sekarang cerain aye, aye udah kesudi. Gue bosan hidup begini, sama juga disiksa. Ayo buat bapak saya ibu aja. Sini apa pak? Gue Sama juga disiksa. Ayo buat bapak saya belajar, buat si bapak yang di depan. Kembangnya jatuh, boleh abang pungutin. Empok tampangnya bodoh, abang yang anterin. Bang kembangnya jatuh, biar abang pungutin. Ayo buat si abang. Ayo buat si bapak. Bang kenapa giliran aye, abang gak pulang-pulang. Kalau udah sama yang udah kagak ngejang gue. Ayo buat si ibunya. Abang gak mau pulang, kagak inget yang gue. Waktu abang mau kemarin, abang disuruh roti. Gak percaya, kagak percaya, emang dasar abang akal buaya. Pulang ngomel, enggak pulang ngomel, emang dasar mulut lu. Ayo buat si ibunya. Bang sekarang cerain aye, aye udah gak sudi. Gue bosen hidup begini, sama juga disiksa. Ibu kita. Ayo buat si ibu, buat si abang yang di depan. Bang kenapa giliran aye, abang gak pulang-pulang. Kalau udah sama yang udah, kagak inget yang tua. Ayo buat si bapak, buat ibu, bu, ini apa bu? Ayo buat si ibunya. Gak percaya, kagak percaya, emang dasar abang akal buaya. Ngomel enggak pulang ngomel, emang dasar mulut lu aja yang comel. Bang sekarang cerain aye, aye udah gak sudi. Gue bosen hidup begini, sama juga disiksa. Malam minggu aye pergi. Ayo buat si ibunya. Berduaan ame pacar nonton cowboy. Ayo buat si ibu. Beli karcis Ayo buat tahu abang bapaknya. gak bisa. Jaga gengsi terpaksa beli catatan. Aduh emak asiknya nonton dua-dua. Buat si ayah di samping. Nyonya dan tuan di gedongan mau beli minuman, kantong kosong gelendangan, malu ame tunangan kebingungan. Ayo buat si bapak yang di depan. Habis terpaksain anterin, masuk kampung keluar kampung kegelapan. Baru aja dibeliin, dasar siang pulang-pulang injek gituan. Udah kayak bang. Malu. Oi. Kayaknya alhamdulillah cukup tembak buat Ibu Bodrek malu ya. Terima kasih bapak saya lah, saudara saya yang punya depan. Malu. Ya, Bapak. Bagaimanapun lu atuh ke sono atau gua kali. Ya. Gua mau ke rumah saudara gua menjadi tambahan deh malu ya. Karena mah kalau buat beli brodrek mah udah dapat. Udah dapat buat ongkos deh ya. Iya. Ya gua mau pergi ke rumah saudara gua minjem ya yang kaya kali, doain biar dapat malu ya. Baik hadirin berbahagia, usai sudah perjumpaan kita pada kesempatan malam hari ini, dan tentunya atas nama keluarga besar Putra Setia, apabila menyinggung perasaan atau ucapan kami tidak berkenan,